Di malam yang sunyi, aku, burung hantu, sering merasa kesepian. Hidup di kegelapan membuatku merasa terasing. Suatu malam, aku melihat kunang-kunang yang bercahaya. Awalnya aku ragu untuk mendekatinya, takut dianggap menakutkan. Tapi kunang-kunang itu tidak peduli. Ia tetap mendekat dan menawarkan persahabatan. Sejak saat itu malamku tidak lagi sepi. Kami berbagi cerita dan tawa. Dari kunang-kunang, aku belajar bahwa persahabatan sejati menerima perbedaan. Kesepian pun sirna, dan malam menjadi penuh warna.